Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩmathingĩlĩĩla vai mũndũ o na ũmwe ũkwĩsa kũthingithya ũũmwe na ngwatanĩo vala mevĩta kũendeea kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea mwene nthĩ na kũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla maelesya ta yusũĩtwe nĩ maũndũ ma ũlũsani na yĩemetwe nĩ kũmathũkũma ene nthĩ nesa. Atongoi aa maineena ndambũkanĩ ya kũkomana na ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na Masakũ nĩmathingĩlĩĩla mayĩsa kũaanĩka o na vanini, na nĩmeyũmbanĩtye kũkomboa nthĩ ĩĩ kwa kũtũma mũsyĩ silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngwatanĩo ĩno ya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maineena nthĩnĩ wa makomano me kĩvathũkany'o vala meũneena na ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na Masakũ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma kwa vamwe, maithingĩla kana vai mũtongoi ũmwe wa ũkalĩko wa ũlei eĩsa kũsetũka na kũlika ĩtalũnĩ ya Kenya Kwanza. Nasya nyamũ nĩkyamanie, yu twĩmĩatha mũkuthũ. Kana mwasya ata mbaitũ? Ala makwasya nyamũ nĩkyamanie kw'oko ĩũlũ. Eka ũnyamasye Kalonzo mũkwasya asyavĩe na syongũie. Akwasya Kalonzo ataingia kwa serikali, Kalonzo anafanya maajabu, maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Ahadi yangu, tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali, unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu, anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Ndio. Si alitukana Kalonzo? Akasema ni mtu ya ndengu. Akwende asikwende? Atembee asitembee? Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo, tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende? Sasa watu ya Masii, mmeamua hamjaamua? O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu, maiweta ta yĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ na kũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani. Kuna watu wanakuja Ukambani, eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire, anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuje achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi watakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa? Tarehe 10 mwezi wa 8, 2027, utayarishe kwenda Sugoi. Eh? Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angojee pale askari waende warokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishiwe Wakenya. Kwa miaka ile Kasongo amepata, hakuna matumaini Kenya, na kwa hivyo zote tumeungana kusema Kasongo ni one, ni one. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla maendeea na ũthuthya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kenda ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 meyumĩle kwa wingĩ na kũsakũa atongoi ala maĩlĩte. Jimbo. Vaitũ mwĩaseo. Mwĩaseo ĩngĩ. Nĩmũkwosa kura. Huyu Kalonzo, hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni mtachukua kura. Ndambũke yatwaĩwe syokonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Kitui na Masakũ, na ĩla yĩvikĩtwe na atongoi me kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ.